Oh, sir, tinit mana bangai press meet kali ke kisah sawit nara mungkin belai ke sana. Ini seng press meet bak himani ke haisi Mia September ni 6 tarik 2021 ni salo Amarpur bisini dalak bisini Tulma school block labo IPF tini ringklai mani bai kaisa joining program engka aro manjak paika borok ni neta tabuk ni menteri member sab tiaba army bo kaisa yawi de seng dalar kopir mengno tuibi ni tini seng press meet makhayu dalar ke haisi biawo borok 17 nukungni prai 50 butar bara ungrong na borok bithani bo BJP ni jotone BJP ni IPF tiwo thangkha join khaika IPF tiwo biaba borok tama sakha sini mothano thanchano sukronar bagai jini saputar notukha utumudu khairona bagai borok BJP ni IPF tiwo join khaine no beba TIPRA Motha disi phayo honei saukon sung sajakya tei oma haidalano sung seleng mani bagino tini sara sini borok tuma phunugui tongnai rok tei joto chini saputar no te asik simia joto news no nai tongnai rok no sung sai khe sairona musugu siroi rona musugu mia 6 tarik September 2021 duluma kami Amarpur bisini duluma kami wo asik BJP ni IPF tiwo hanai rok khorok saphano TIPRA Motha ni geri bono sung sai khaina musung mani bagino sung tini TIPRA Motha Amarpur block committee ni sakhane mani bai kaisa press meet makhaika Hambai sir. Tini sung yari maidan sini TIPRA Motha office kaisa press meet makhaika makai mani karon ka mia 6 tarik wo dulugma SB school kaisa IPF tisoni program tongmani o jagao borom gnang tribal welfare minister member kumar jomatia khud na phayoi bo joining program bo manjak khaika a jagao bebak TIPRA Motha ni hi bro joining nama notui sung tini kokpirong maruka o jagao joining khaine kha bebak TIPRA BJP ni borok mangsi bo bebak ani parani ang sinibu borok ni bebak bumung soho ang borok ni proof burai mano borok tumahamba borok ni program nandogoi sini TIPRA Motha ni adong rok gobang ma